fakamoʻui ʻo e konifelenisi 93, mo e fakatetaʻi ki he taʻu 150 ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e 552 ko eni. Tuʻi ʻo Taimi mo ʻItāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Satai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. Hangē ha louʻakau ʻe mangana. Ko hai ʻe lau hoʻo ʻofa he tangata? ʻO fakalaka ai pē ia. Haʻu ha kuonga lahi ʻa e maama, ʻa e poto mo e koloa ʻe maama. Mālō hoʻo ngāue ʻi homau kuonga. Hoʻo ʻai ke teungaʻia ʻemau moʻui. Fai foki, ʻEiki, ʻai ke hulu noa ʻa e senituli 21. Ko e folofola mei he Tohi Tapu ʻe lau ki he Huufi Konifelenisi Fakatolu, ko e Fakafetaʻi Taʻu 150 ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOsea vahe 4, veesi 1 ki he 9. ʻOsea vahe 4, hono fakalea. ʻA ʻIsileli, fanongo ki he folofola ʻa Sihova. Tala ʻoku ʻi ai ʻa e hopo ʻa Sihova mo e nofo ʻe fonua ni. He ʻoku ʻikai ha moʻoni, pea ʻoku ʻikai ha meesi, pea ʻoku ʻikai ha ʻilo ʻo e ʻOtua ʻi he fonua ni. Ko e takuanoa pē ʻa e huafa, mo e loi, mo e fakapō, mo e kaihaʻa, mo e tonunoho, ʻoku nau pā atu. Pea Pea ʻoku ngalu ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku nofo ai, ʻa e manu ʻo e vao, mo e manupuna ʻo e ʻatā, pea naʻa mo e ika ʻi he tahi ʻoku nau mole. Ka neongo ia, ha fakapoto, pea ʻoua ʻe fai ha taha fakavaloki. He ko ho kakai ʻoku hangē ko e kau tuʻu ki he taulaʻeiki. Ko ia te ke humu ʻaho, pea ʻe humu foki mo koe ʻa e palōfita poʻuli, pea te ke fakaʻauha hoʻo faʻē. ʻOku fakaʻauha hoku kakai ko e masiva poto. He ko koe kuo ke fakataleʻi ʻa e poto. Ko ia te u fakataleʻi koe mei ho taulaʻeiki kiate au. Pea kuo ke fakangalongaloʻi ʻa e lao ʻa ho motuʻa. Te u fakangalongaloʻi ʻe au foki hoʻo fānau. Ko ʻenau fakaʻaʻau leva ke lahi, pea pehē ko ʻenau hia. Ko ʻenau langilangi te u lī ko e mā. ʻOku nau meʻakai ʻaki ʻa e angahala ʻa hoku kakai, pea ʻoku holi ʻa e loto takitaha ʻe ai haʻanau faʻitoka. Ko ia ʻe hoko tatau ki he taulaʻeiki mo e kakai, pea te u ʻeke kiate ia hono ngaahi ʻalunga, pea te u fakafoki ia ʻene ngaahi faiʻanga. ʻĒmeni. Ko e folofola tatau ʻi he Fuakava Foʻou, ko e ʻIpiseli ʻa Sēmisi, hono ʻuluaki ʻo e vahe, 5 ʻa e veesi, hono 16. Reading from the New Testament, from the Epistle of James, chapter 1, verses 5 to 12. Ka kapau ko e poto ʻoku masiva ai ha taha, ke ne kole ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ʻataʻatā pē ki he kakai kotoa pē, ʻo ʻikai ʻaki mo e lau, pea ʻe foaki ia ki ai. Ka ke ne kole tui pē ʻo ʻoua ʻe tālaʻa. He ko ia ʻoku tālaʻa, ʻoku ne hangē ko e peau ʻo e tahi, ʻoku fakateka, ʻo fepāleʻekina ʻe he matangi. ʻIo, ke ʻoua naʻa mahalo ʻe he tangata ko ia te ne maʻu ha meʻa mei he ʻEiki. Ko e tangata lotolotoua ia, taʻemaau ʻene anga kotoa pē. Pea ko eni, ke vikiviki siʻi tokoua lotu ʻoku māʻulalo, ʻo ka hake ʻa e ʻo ka fakatō ki lalo. He ʻoku hangē ko e siʻisiʻi mohu ʻene mole ʻaʻana. He naʻe hoko ʻa e laʻā mo ʻene fakaʻaʻafu. Pea mae ʻa e mohu, pea ngangana hono fisi. Pea mole hono matamata lelei. ʻE pehē pē foki ʻa e kekena ʻa siʻi koloaʻia, ʻo ka fai atu hono ʻalunga. ʻOku ne kātaki haʻa taha. He ʻo ka ʻosi hono sili, maʻu ai ʻa e kalauni ʻo e moʻui, ʻa ia kuo ne talaʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. ʻĒmeni. Tau fai e ona ʻofaʻanga, tufa mai ko hini nā mei he sino, ka ko nau tā e nofo. Ko ia ʻuhinga ʻoku tuʻu ai e falelotu ʻo Toketā Meliponi. Ke lotoloto e Kolisi Lotu. Koeʻuhi ko e Laumālie Kolisi Lotu. Ke fai haʻatau lotu. Sihova ʻElohimi, ʻOtua taʻengata, Tuʻi ʻo ʻItalini, ko e Hau ʻo ʻAloni, ko e Mafimafi, ko e Mōlia, ko e Lakalaki, ko e Muingia. ʻOku mau tefua atu ke pū ki he ʻAfiona. Hiki ʻemau fakafetaʻi, he kuo hounga hoʻo ʻofa. ʻE ngalo fēfē nai ʻo mau toʻutangata, ʻa e koloa naʻa ke foaki, ko homau kila. Ko Tonga kuo lave, mo tuʻu he tāpuaki. Lotu ʻe lahi hake, koloa ʻe lahi. Ka mo, ako foki naʻa ke ʻomi, ko homau fakakoloa. Ke hou ko e langomi, ko e lotu folofola. Pea ko hoʻo lotu ko e ako ko e moʻoni pē. ʻE ʻomi mei he mamaʻo, tuʻu ʻi loto moʻui. Fakafetaʻi kuo ʻi pē ʻi Tonga, ʻo kapu ai e fonua. Ko e fungani kakai koloa, ko e kakau fisi. Hā pē mo se toki ngaahi toʻutangata. Ngaahi fatongia ni kuo ʻosi, fakafetaʻi kuo lava. ʻEiki, mau kole ki tahi, ʻa e lotu ʻa e ako. Sihova Sāpaoti, ʻOtua taʻengata. Tuʻi ʻo ʻItalini, ko e Hau ʻo ʻAloni. Takimuʻa ʻa e Sikaina, toenga ʻo homau fono. ʻE malu ai homau tofiʻa. Ko homau ʻOtua. ʻA e mātau. Ko e toenga ʻi he ʻOtua ko Sīsū Kalaisi, ʻa homau ʻOtua. ʻIo ai. 663. Meʻa hake tau ʻIo. Tama, ʻe ngalo ʻafenai, ʻaho ʻe tō ai ʻa fā. Angi mei muʻa e matangi, vaka ne ʻikai kavava, ne fafana langi, ʻo ʻi ai ʻi muʻa, ʻe kau matatali, ʻe nau ʻosi kotoa. Silaki vai pea ʻoku ngaho, ʻe kuo tō mai ʻa e mui haka. ʻIkai ke heka pē au. Hū tafitonga langi. Kite fonua ʻi mataʻu. Ka ne moʻoni ʻa langi. Hono lelei ke ʻukuma. Pau ke kau matatali. Ke nau aʻusia. Tau ʻi he falelotu Senituli, ko e fuʻu konifelenisi ʻe 93. Mo e kātoanga, taʻu 150. Ko e ngaahi folofola, ka fanongo ki ai, ka mahino mai ʻa e ʻuhinga hono fokotuʻu e Kolisi Tukuhau. Fononga mai ʻi he taʻu 150. Ka ʻoku kei tuʻu pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho. Moʻoni e lau ʻa Saame 119. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, tūhulu ki he laka. Mo e maama ki he hala ʻo e kakai. ʻOku tataki ʻetau lotu fakafetaʻi, Saame 150. Fakafetaʻi ʻaki e mūsika. Kau fakafofonga ʻi he Kolisi Tuʻi. Kau fakataha mai ki ai, kau fakaafe, konifelenisi, kolisi tutuku, mo e kāingalotu kotoa, ʻetau fakafetaʻi. Fakamaama mai ʻe Hōsea, ʻa e vīsone, ʻa e hā mai ki heʻene ʻAfio, ʻo tuʻu, ko e siasi ko ʻuluaki. Ke fokotuʻu ha kolisi ʻi Tonga, ke fakahingoa ko e Kolisi. ʻA ʻene malanga he taʻu 1853, ʻo hangē ko eni, hā he lekooti ʻa e kolisi. ʻA ʻene folofola he tohi ko eni ʻa Hōsea, vahe 4 veesi 6. ʻAuha hoku kakai masiva poto. ʻA ʻene ʻAfio, neongo naʻe tūʻuta mai ʻa ʻāsili ia ʻo e fakataha ʻa e maama ʻo e ako, pea mo e maama ʻo e lotu. Pea maama loa ai ʻo kakato, sino, ʻatamai, laumālie. ʻOku fakahā ʻe he ʻIpiseli ʻa e ʻAposetolo ko Sēmisi ʻa e fakamoʻoni ʻa e tui, ʻa e tui ʻa e siasi ʻuluaki. Ko e poto naʻe masiva ai hono kakai. Ko e poto fakaʻotua. Ka ko e poto ko ia ʻoku foaki ki he kakai kotoa pē, kole ai ki he tui ki he ʻOtua, pea ʻikai ha taʻofi. Naʻa ne finangalo ʻi heʻene tui ʻOtua. Ke siasi. Ke fokotuʻu e kolisi. Ko ia, maʻu e totonu, faifekau, tā sēvisi, ʻi Kani Molitoni. Fakahā ʻe he Kosipeli ʻa Luke, monūʻia ka ko kimoutolu ʻoku ongoʻi masiva, ko moutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e aʻusia ko e ʻauha ʻa e kakai masiva poto mo e ʻilo, naʻe tuʻu ai e falala ʻa e ʻOtua ki he siasi ʻuluaki, fokotuʻu ʻa e kolisi ko Tupou, ke maʻu ʻa e poto fakaʻotua. Veesi ʻoku fai ai e malanga fakafetaʻi, ka mahuʻinga ko eni, ʻIpiseli ʻa Sēmisi, vahe 1, veesi 5 mo e 6. Kapau ko e poto, masiva ai ha taha, ke ne kole mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ʻataʻatā pē ki he kakai kotoa pē. Kae ʻoatu mo e lau, pea foaki ia ki ai. Ka ne kole tui, ʻoua ʻe tālaʻā. He ko ia ʻoku tālaʻā, ʻe hangē ko e peau ʻo tahi, ʻoku fakateka, talekina ʻi he matangi. Kaukau ʻa e vakatonga fakatoka, ʻa e mālohi ʻo tuʻuloa, ʻa e langa ʻe fai ki he kahaʻu. Ko e kamataʻanga ʻo e makatuʻunga ʻo e poto. Lau ki ai e tohi Siope, vahe 28, veesi 28, mo e tohi Saame 111. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia ʻAtonai. Pea ko e afe mei he kovi, maama. Naʻe ʻiloa e poto ʻa Kingi Solomone, ko e kuini, naʻa ne poto he kole ʻa e meʻa pē taha ke maʻu ʻe he ʻOtua, kole ange ki ai. Folofola kiate ia ʻa e ʻOtua, ʻi he ʻuluaki Kumi vahe 3, veesi 4. ʻIkai mai haʻo kole, pe ko e hā te u ʻoatu. Kole pē ʻa Kingi Solomone ha poto ke ne fakamaauʻi ʻaki. Ko e poto, fakamaauʻi ʻaki ʻa e lelei mo e kovi. Finangalo lelei e ʻOtua ʻi heʻene kole, ʻi heʻene ʻikai sio ki heʻene kole ha koloa maʻana, pe fakalahi ha ngaahi ʻaho ʻe maʻana. Ka ko ʻene kole ha poto, koeʻuhi ke taʻofi ʻaki hono kakai. Ko e meʻa ia naʻe tokanga ki ai e ʻaposetolo ko Sēmisi ʻi heʻene tohi ki he kakai ʻo e ngaahi matakali ʻe 12 ʻuluaki siasi. Ka kapau ko e poto, masiva ai ha taha, ke ne kole mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku foaki ʻataʻatā pē ki he kakai kotoa pē, ʻo ʻikai ʻatu mo e lau, ʻoua ʻe tālaʻā. Ko e monūʻia ia ʻa Tonga. Naʻe ʻikai siokita ʻa e kole poto fakaʻotua ʻa e ʻuluaki fā kiate ia. Ko ʻene kole maʻa hono kakai ke hao mei he ʻauha ʻo e masiva ʻilo. Naʻe tali ʻe he ʻOtua ʻene kole, fakahoko ke foaki mai tangata totonu, faifekau, ʻa Sēmisi ʻIkani Molitoni. Ko e hisitōlia ia ʻo e Kolisi ko Tupou, taʻu ko eni ʻe 150. ʻI langi mamaʻo ʻa e ʻuluaki fā, fakafakaʻaonga ʻa e moʻoni ʻo e lotu faka-Kalisitiane, mo e moʻoni ʻoku fekumi ki ai ʻa e ako. Pea ke ʻomai fakataha ʻa e moʻoni ʻo e lotu mo e ako ʻi ha faifekau misinale. Ke hoko e ako ko honau tamai pē ia ʻa e lotu faka-Kalisitiane. ʻO matuʻuaki ʻa e ako ki he moʻoni ʻoku tuʻu he lotu. Fokotuʻu e Kolisi Toʻutupu mo e motu ʻo Tonga, ʻo ki he lotu. Ko e Tonga, ʻi heʻene moʻunga ʻaki hono loto, Kolisi Toʻutupu. ʻUhinga ko e loto ʻi Tonga, ʻoku nofo ai ʻa e ʻilo ʻo e ongoʻi ʻo e ʻOtua. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, maama fakasino, ʻatamai ko e laumālie. ʻE faʻu mei ai hono ngaahi silapa fakaako, ʻe Faifekau Toketā Molitoni, tangata naʻe ʻiloa he malaʻe tolu ko ia. Poto fakaako, poto fakapunake, mo e poto fakateolosia. Fokotuʻu e ngaahi lēsoni fakaʻunivēsiti ki Tonga, hoko faka-Tonga. ʻE ʻinasi ai e kau ako, ngaahi poto kehekehe, naʻa nau ʻatā ki ai. Ngaahi lēsoni, hisitōlia ʻo māmani, lea faka-Kalisi, lea faka-Loma, sosiokālafi ʻo māmani, faʻahinga fika kehekehe mei he nōmipa ki he ʻāsipa mo e ʻIukaliti. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi lēsoni saienisi, ʻūsika, mo e kemi. Ko e ako ki natula he lēsoni tala ʻakau, mo e tala manu. Ko e somo kalafi, mo e lotu kalafi. Ko e lēsoni Tohi Tapu, mo e kalama ʻo e lea faka-Tonga. Naʻe akoʻi e tuʻunga fasi ʻo e mataʻifika. Fatu ai e ngaahi himi, hivaʻi ʻaki e ngaahi tuʻunga fasi kotoa. Pea ʻaonga ke ngāueʻaki e fonua ʻi he tuʻunga fasi faka-Tonga. Naʻe maʻu ai ha niʻihi kau ako ke tokoni kiate ia ʻi hono liliu. ʻE tokoni kotoa e ako naʻe fai ke fakahaofi ʻa Tonga mei he ʻauha masiva ʻilo ki he tala ʻo e lotu mo māmani mo e fonua. ʻE toki fakalakalaka mai he kau puleako, kau tiuta, mo e kau ako. Faʻunga ako tangata kakato ʻa e Kolisi ko Tupou. Fakatoka hono makatuʻunga mei he kamataʻanga ʻo Tonga, ʻa e taʻu ko eni ʻe 150. Ki he lea faka-Tonga, ki he lea faka-Pilitānia. Ki he tokosiʻi, ki he tokolahi. Mei he ʻaonga ki he loto fale ʻo e siasi, ki he fonua, ki he mei he fakalotofonua, ki he ʻaonga ki he ngaahi feituʻu lalahi ʻo māmani. Pea ʻoku taau ke tau fai ha fakafetaʻi. Fakaʻosi, ʻa e tō folofola ʻa e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Kama ko e Tuʻi Fale Ua, Pilinisi Palapeli Pelehake. ʻI he teuteu kātoa mai ʻo e Palesiteni ʻo e Kolisi ko Tupou. Kātoa ono valu. Fakatefito ʻene folofola ki he foʻi lea Tonga, filihia mo e ʻelili. Filihia mo e ʻelili, te ʻosi hifo atu ki he faingataʻa ʻo maʻu ʻe he foʻi ʻelili. Ke te hifo atu ki he pupuʻa mo e hāhia, ʻosi kuku hoto nima. Neongo e fasi mai ʻa e peau, ʻo haʻa e tahi, ka te kei pukepuke maʻu pē e foʻi ʻelili. Neongo ʻa e maka, fasi ʻa e peau, feinga e foʻi ʻelili ke homo. ʻE kei maʻu, kae homo, ʻe kei maʻu. Filihia ia. Naʻe kamata ʻi he taʻu 150 kuo hili ha ngāue ʻo e mīsini ʻEne ʻAfio ki he ako. ʻA ia, fakahoko ia ʻe he tokotaha ngāue fakamisinale ʻa ʻene maʻu e poto. Ko ia naʻa mau faingamālie ai, ka ʻoku hili pē ʻa e lava feinga atu e Kolisi ko Tupou ke hoko atu ki he ngaahi akoako toe māʻolunga ange. Kimuʻa pē, toki liliu e silapa ʻi hono fakahoko e ako ʻi he lea faka-Tonga ki he fakahoko kakato pē ʻi he lea faka-Pilitānia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē au. Tau tuku hifo ʻa e fuka naʻe tuku mai kiate kitautolu ʻe he ngaahi toʻu tupu. Tau tuku ange ʻe tautolu ʻa e koloa. ʻOku ʻikai ke lava ke tau ʻosi ke tau tangata lolotonga. Ko e hā leva e meʻa te tau fai? Hā mahino mai, totonu ke tau fakafoki mai ʻa e tuʻunga ako ko ia. Ke lava ke hū hangatonu pē ʻa e kahaʻu ʻo e fonua ki he ngaahi ʻapiako māʻolunga ange. Amanaki ko e tauhi ʻao ʻo iSSC. Ko e māhina naʻe fakakoloa ʻa e Palemia Fefine, ʻa e ngāue fakamoʻoni fakakoloa fakavāhenga, toki fakavā tokolahi ʻo Tangatafuʻa, nau fakataha, fakakātoa, fakavaheʻaki, nau ngaahi aʻusia fakalaumālie, ʻi he lotu, ʻi he hiva, ʻi he malanga, mo e taliui. Tolu, ko e ngaahi pōlotu. Ke māhina Nōvema mo Tīsema, ʻa ia ko e fai Naʻe kamata pē ia ngaahi pōlotu lōsia naʻe kau ki ai e toʻutupu ʻa e Siasi Nōvema. Naʻe kau kaua, kau hiva, ngaahi faiako pōlotu mataʻu, ko ʻenau ngaahi kulupu lotu toʻutupu. Ko e pōlotu kuata Sēpitema naʻe ko e kaveinga, ʻa e ngaahi pōlotu ke ako e Siasi, ke fai ʻa e fakamālō. Ngaahi siasi fakatolonga kakai, ke fua e kaveinga ako kakai, ke vāofi ʻa e ako kakai siasi fakakoloa. Ngāue fakataha, kaveinga fakalūkufua e Siasi ke ako ko e teu ʻi kakai kotoa pē, Kulitukutuku, kakai ʻo Kitonga, Kuli. Ko e loa kātoa fakafetaʻi ki he mokopuna ʻo e kolisi. Ko hono hisitōlia, ko e kolisi ʻi Tonga, mo e ngaahi motu ʻo e Pasifiki. Ka ngaahi mai ʻo lau meʻa ʻo e Tonga, Siasi Pōloani, ko e poupou ʻa e siasi ʻi he faifekau misinale, Toketā Semisi Ngani Molitoni, kau koloa ai he ʻaho ni, ʻi he malanga fakaʻeiki ʻo e taʻu 150. Lava ko eni ʻo e ngāue naʻe fakahoko pē mo ia ki he kakai ʻo e siasi Tonga Muli, kau kolisi tutuku, kakai ʻo e siasi fakakolo, fakataha kakai ʻo e fonua mo e lotu. Fakamonū kotoa e ngaahi lā fakalakalaka ko eni ʻo e pongipongi ʻo e ʻAfiona Pouono, ko e konifelenisi kakatoi ʻi Koloa. ʻE toki fakahoko atu ai ʻa hono ngaahi fakaikiiki. Ko hono ua, ʻa e ngāue fakalaumālie fakalakalaka, ngāue fakalaumālie ʻa e Ko au ke tuʻutuʻu ke tauhi, ke fakalakalaka ke ngāueʻaki ʻa e Kolisi Tautehina, naʻe potu ʻe Tupou ʻUluaki. Naʻe potu ʻe Toketā Semisi Ngani Molitoni. ʻA ia ko e taʻokete ko e Kolisi Niumingatoni ʻi ʻAositelēlia, mo e tehina ko e Kolisi ko Tupou. Kuo kakato, naʻa ke tuʻutuʻu mo ʻena fengāueʻaki ʻi he taʻu. Kuo langa ha fale ako foʻou, ʻoku laulau ʻi miliona, multi-million, hono paʻanga ʻe he Kolisi Niumingatoni. Kuo nau lau ai mai ia ngāue ako. Kuo nau fakaʻamu ʻe tama tui ʻe mai ʻa taku, ʻe koa ua ko e Tupou College Centre. Pea fakamoʻoni mo foki Koloa ʻe fau ke ngāue ʻa e kolisi ke hoko atu ʻena fengāueʻaki, tauhi atu, tokoni atu. Ka fiefia e kolisi. ʻA e kolisi hangē ko ia naʻe fai ʻe he Kavana. Ko hono tolu e ngāue Kau ʻa Kilu ʻi ʻOmana. 1888. Foaki ko eni ʻoku ʻikai ke fai simeni, vahe ʻinasi. Foaki ko e vātalau ko e tala ʻa e ʻofa ʻa e kakai. Ko e project Vai Tauʻaki ʻe tuʻu, ʻo aʻu ai ki he ʻaho 11 Tīsema 2015, ko e tānaki e paʻanga ʻi Kilu, 54,481. ʻOku ʻikai ngalo ʻe he siasi ʻa e ʻofa kuo fai mai ʻe he kāinga Tonga mei muli. Moʻoni faingataʻa hono ngāue paʻanga ʻi muli, te lai ʻa e hoʻomou kaveinga. Ka naʻe ʻikai ngalo e lea manatu ʻofa ʻoku tauhi ʻe he siasi mei he kuohili ke ʻatonga mai. Mālō hoʻomou ʻofa fakapaʻanga, koloa, ʻalu ai ngaahi ngāue ʻa e siasi, kuo tuʻutuʻuni ʻe he konifelenisi. Ko e ngaahi fakamālō, fakamālō e konifelenisi ke lava e ivi, fai mo fua ki loto ʻo tokolahi. ʻO hangē ko e poupou ʻe tui ki he hāmani, pea kau mo e kakai. Fai e fakamālō ki he ʻAfio Tupou mo hono fale kei hapai e ngaahi fatongia ʻa e siasi ki he ʻOtua ʻi he tapa kotoa. Pea ko e Taʻahine Kuini pea ʻoku halaʻatā, ngaahi mālō kotoa pē ngāue ʻa e siasi, ngaahi kōmiti ngāue, Potungāue, ʻAkapini. Kuini Nanasipauʻu mo e ngaahi fatongia fakavahefonua, Tongatapu, mo fakakolisi tutuku ki he siasi. Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ʻi hono fatongia fakapatonu ki he ako ʻa e siasi mo e fai fatongia ki hono vahefonua ʻe ua, ko Tongatapu mo Vavaʻu. Ki he Pilinisesi ʻo Feinalani Fakafanua, kau pilinisesi, kau pilinisi, fakataha mo e nōpele mo e houʻeiki ʻo e fonua, ʻo homou kau tangata, ʻo homou kakai, ʻo homou ngaahi ʻopiʻaki, tau lotu. ʻO Fakapuleʻanga ʻa e fonua, ko e lea ʻa e fui, ko e fakalakalaka ʻa e fonua. Mau kei tui, ko e ongo ʻōlive ʻo e puleʻanga mo e siasi, lau ai e mālō ʻi he fonua. Fakamālō ki he ngaahi faiako kotoa pē ʻi muli, kuo mou taha mai ki he ngaahi ngāue ʻa e Siasi Tonga ni. Fakamālō ki he ngaahi koloa fakamatelie, fakaʻatamai mo fakalaumālie. Kuo mou foaki loto lelei. Ngāueʻaki, mou toe aʻu mai ki heʻetau konifelenisi ʻi he taʻu kotoa mo e taʻu. Kole ai pē meʻa mai ʻa muli, ko e ngaahi kau hiva ki he konifelenisi. Hangē ko e kau hiva ko e tutuku ʻi he taʻu 2000. Fakamolemole atu e fakamatala ni. Mou lava mai, fakakoloa tangata, fefine, kuo mou fai ki he konifelenisi ʻo hotau fonua. Ke ʻoua naʻa fai se mālōlō e kau faifekau, kau setuata, kau kalasi, mo e kakai ʻa e siasi fakakolo kotoa pē ʻo Tonga ni mo muli. Mālō e ngāue ʻa e siasi mo e konifelenisi, ke mou tauhi ʻa e ngaahi fatongia lahi ʻo e siasi, pea mo e lele ki he Sāpate ʻo e taʻu kakato, ko e kuo fakamatala. ʻA ia ko e ngaahi konifelenisi ʻa e konifelenisi, ke nau fakataha, tuʻo taha mai ki he taʻu ni, ke vakai ʻa hoʻomou tauhi ʻa e siasi. Ngaahi fatongia fakatupu ʻa e konifelenisi, tuku tau ia ʻe Senitā Tangata Molisoni, ka fai fakamālō ki he Sekelitali Lahi ʻo e kau talēkita, Palesiteni, Sekelitali Maʻaga, kau taki ʻo e ngaahi ngāue ʻa e siasi mo e konifelenisi. Ka ʻoku ke maʻu e konifelenisi. Fakamālō ki he kau faifekau sea, kau faifekau pule, kau ngāue ngaahi ʻōfisi fakavahefonua ʻa e konifelenisi, he ngaahi ʻosi ʻo e lau, kae ʻumaʻā foki ʻa muli. Fakamālō makehe mo loto houngaʻia ki he Sekelitali Lahi, Faifekau Toketā Tevita Koloaʻia Havea. Tokoni lahi mo mātuʻaki ʻofa, lava e fatongia ni taimi lahi. Lava fakahoko, tau pē ʻi he mamaʻo mo e ʻofa. Ka ne taʻeʻoua ʻa e tokoni lahi. Pea mo e taulua ʻa e fatongia fakakonifelenisi. Sekelitali Lahi, Palesiteni ʻo e Leo. Pea ne ʻikai ke lava ke lupe ko e taha e fatongia ko ia. ʻI he kau ngāue kotoa pē ʻa e konifelenisi, Senitā Tangata Molisoni. Mālō ʻaupito e ngāue. Mālō ki he ʻOfisi mo e fāmili Tuʻa, ki he tauhi poupou ki he fatongia ni. Ke ne ʻafio ai pē ʻa e ʻOtua ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi, ʻi he tataki naʻe fai ʻi he taʻu fakakonifelenisi ko ē. Moʻoni naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa, naʻe kei tuʻu pē mo e lau ʻetau kaveinga mo ʻetau fakafou ʻevangeliō. Pea kuo tuʻu atu ke tau hoko atu e kaveinga fakafou atu faka-Kalisitiane ʻi he taʻu fakakonifelenisi 2016, 2017. Ko hono fakaikiiki ʻo pā atu e toi ʻAsenita ʻa e konifelenisi ke fai ki ai ʻa e meʻa ʻa e konifelenisi kakato. ʻE ʻAfio, ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu, fakaʻapaʻapa atu. Leveleva e fakatātā ʻo e tau lelei ki he ʻOtua mo e ʻAfiona. Ka ko e konifelenisi kakato. Fakafetaʻi. ʻAho fakalelei ʻo kapau. Tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi ʻo tatau mo e Sīsū ʻa e fai ʻo e fakatau. Ka mo e Sīsū. Fakatau ia, fakafofonga atu ʻa e tukupā. Kau ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻO fakatatau ki he akonaki ʻa e folofola mātuʻaki ʻa e siasi, ke maluʻi ʻa e konisitūtone, pea mo e lao ʻa e siasi. Ko e fakapapau ia ʻa e ʻOtua, konifelenisi kakato, huafa ʻo e Tamai, Tama, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e fuakava mo e kātoanga ʻo e sākalamēniti ʻo mole ʻa e ʻEiki. Fakaʻamu ʻa e konifelenisi mo e Kolisi Tuʻi Tupou, fakatahaʻanga ni mo kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Ko eni siʻi kāinga ʻofaʻanga, tau ʻunu atu, ʻunu atu ʻo e loto fakapapau, fai ʻetau fuakava ki hotau ʻOtua, ke tau ʻai ʻa e haʻamonga ʻa Kalaisi kiate kitautolu. He ko e ʻai ʻa e haʻamonga ko eni kiate kitautolu, ʻuhinga ia ko ʻetau mātuʻaki loto fiemālie ke ne fanongo kitautolu ki he potu ke tau ʻi ai, mo e ngāue ke tau fai. Ko ia te tau pehē ʻoku ʻi ai hotau fakatuʻumālie. ʻOku lahi e ngaahi ngāue ʻa Kalaisi ke fai, fai mo fua ni. Ko eni ʻoku langilangiʻia, ko eni ʻoku lumaʻi, ko eni ʻoku hoa mo ʻetau manatu, fai mo lumaʻi, mo ʻetau tokanga, ko eni ʻoku fakatau mo hotau loto. ʻI heni ʻe fakatau fakafiemālie kia Kalaisi mo kitautolu. Ka ʻi heni ʻe ʻikai hoa mo e finangalo ʻo Kalaisi, tuku pē ʻo kapau te tau fakasītakai kitautolu. Ka ko e ivi ke fai ʻoku pau ke ʻomi kia Kalaisi, ʻo ne fai hotau fakakaukaua. Ko ia ke tau fai ʻa e fuakava ʻa e ʻOtua ʻo tau manuia. Tau fakamaʻu mo hotau loto ki he ʻOtua, he ʻOtua naʻa tau toe ono. Pea ʻi he funga ʻo ʻetau teuteu ki ai, tau fai leva he taimi ni ʻetau tukulolo kakato kiate ia, ʻi he loto falala ʻosi, ki heʻene kelesi, mo ʻene ngaahi talaʻofa, ʻo tau tūʻulutui hifo ki lalo. ʻĀmeni. Kātaki ʻo e Tau lotu. ʻEiki, ko e ʻOtua ko e Tamai taʻengata, ʻa ē kuo ke ui kimautolu ʻia Sīsū Kalaisi ko homau kaungāʻinasi, ʻi he fuakava ʻo homau fatu. ʻOku mau ʻai kiate kimautolu ʻa e fiefia ʻa e haʻamonga ʻo e talangofua, ke mau kaungā, ke mau kau tuʻunga, ke mau ofi ki he ʻAfiona, ʻo vivili atu ke ʻiloʻi ho finangalo haohaoa. ʻOku ʻikai ke mau kei ʻo mautolu, ka ʻoku ʻikai ke mau, ka ko e ʻAfiona, ʻāmeni. Tuku au ke ʻalu atu ki he finangalo ki ai, pea tuku au ke hōifua ki ai. Tuku mai ha meʻa ke mai, tuku mai ke fusia ke mai, Ko e ʻOtua taʻengata. Ko ia ʻoku mau fakatapu kātoa ʻi he māmani. ʻA ia naʻe ʻatā tuʻo taha ʻi heʻene ʻAfio ko e feilaulau maʻu pē kuo haohaoa, hifo fakalelei, ko e totongi pē ʻo e ngaahi angahala ʻa māmani kotoa pē. Naʻa ne fokotuʻu ʻo fakamanatu ʻene pekia maʻu ia. Naʻa ne fakaʻali ʻene kosipeli māʻoniʻoni, mau fai maʻu ai pē ʻo fakamanatu ia, ʻo aʻu ki heʻene toe hāʻele mai. Ko ia Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole, ke finangalo mai kiate kimautolu. ʻE mau maʻu ʻa e meʻa naʻe ʻi ai ko e maʻu mo e uaine, ʻa e meʻa ko e tuʻutuʻuni ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fakamanatu ʻaki hono mamahi mo e pekia. ʻA e ʻAfio, ʻe toʻo mai ʻa e lavaki, ʻe taʻahine fakataia, pakipaki ʻoatu ki he kau ako ʻo pehē: Ko hoku sino eni kuo foaki maʻamoutolu, mou fai pehē moʻoku fakamanatu. Our Lord, on the night in which he was betrayed, he gave thanks to God. Given for you. Do this in remembrance of me. Pea ko ʻene toʻo ʻa e ʻuhila ʻo pehē, Taʻahine fakataia, ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e meʻa, mou inu kotoa pē mei ai, ko hoku toto eni ko e toto ʻo e fuakava foʻou, ʻe ʻaviliki maʻamoutolu mo e tokolahi ke lava ai ʻa e fakamolemole ʻo e angahala. Lava mou inu ia, fai pehē moʻoku fakamanatu. In the same way, after the supper, he took the cup, he gave thanks to God, and gave it to his disciples, and said to them, "Drink from it, all of you, for this is my blood, the blood of the new covenant, poured out for you and for many for the forgiveness of sins. When you drink it, do this in remembrance of me." Amen. Maʻu pē mo e uaine, ʻi ko ia. all president of council and president. You will be next two or three days, while the development group will be most of the week, they will be with us. Now, I, on behalf of the conference, invite everyone who is here to join us at lunch. Will be in the next field. We'll sing the community from Wellington and then States, and then former students for college. The current students, you can remain here until I want to see you. Ko e meʻa ia, ʻo talitali e conference. Mālō. fonua, ʻa e matāpule, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Palesiteni ʻo e Fale Taki Lotu, pea tapu mo e konifelenisi kakato, fakatahaʻanga mamalu. Pea tau ʻi he falelotu Senituli, ʻo e konifelenisi ʻo e 93. Mo e kātoanga, taʻu 150. Ko e ngaahi folofola ka fanongo ki ai, fakamahino mai ʻa e ʻuhinga hono fokotuʻu e Kolisi ko Tupou. Fononga mai ʻi he taʻu 150. Pea ʻoku kei tuʻu pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho. Moʻoni e lau ʻa Saame 119. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, tūʻulu ki he vaka, mo e maama ki he hala ʻo e kakai. ʻOku kātaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he Saame 150. Fakafetaʻi ʻaki e miusika, hiva, mo e meʻalea. Pea fakahoko pē ia ʻe he Kolisi ko Tupou, fakafofonga ʻi he Kolisi Uelingatoni. Kau fakataha mai ki ai e kau fakaafe, konifelenisi, kolisi tutuku, mo e kāingalotu kotoa, ʻetau fakafetaʻi. Fakamaama mai ʻe Hōsea ʻa e vīsone naʻe hā mai ki Heʻene ʻAfio mo Tuʻi ʻo e Siasi ʻuluaki, ke fokotuʻu ha kolisi ʻi Tonga, ke fakahingoa ko e Kolisi ko Tupou. Naʻá ne malanga he taʻu 1853, ʻo hangē ko eni hā he lekooti ʻa e kolisi. Naʻá ne folofola he tohi ko eni ʻa Hōsea vahe 4 veesi 6: ʻAuha hoku kakai ʻoku masiva poto. Naʻá ne ʻafio, neongo naʻe tūʻuta mai e lotu faka-Kalisitiane ʻi he 1826, ka naʻe kei ʻauha pē hono kakai ʻi he angahala, koeʻuhi ko e masiva. Ko ia naʻá ne finangalo ai ke fekumi ki ha founga ʻe fokotuʻu ai ha akoʻanga kolisi ʻi Tonga. Hoko ʻo fokotuʻu e Kolisi ko Tupou, 14 Fēpueli, 1866, ʻi he kelekele ko eni ʻo Maamaloa. Maamaloa, ʻuhinga ia ko e fakatahaʻi ʻa e maama ʻo e ako, pea mo e maama ʻo e lotu. Pea maamaloa ai ʻa e moʻui kakato ʻi he sino, ʻatamai, laumālie. ʻOku fakahā ʻe he ʻIpiseli ʻa e ʻAposetolo ko Sēmisi ʻa e fakamoʻoni ʻa e tui ʻa e Tuʻi ko Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e poto naʻe masiva ai hono kakai, ko e poto fakaʻotua. Ka ko e poto ko ia ʻoku foaki ki he kakai kotoa pē, kole ai ki he tui ki he ʻOtua, pea ʻikai ha taʻofi. Naʻá ne finangalo ʻi heʻene tui ʻOtua ke kole ki he konifelenisi ʻa e Siasi Metotisi ʻo ʻAositelēlia ke ʻomai ha tokotaha tui ʻOtua ke fokotuʻu e Kolisi ko Tupou. Ko ia, naʻe maʻu e tokotaha totonu, faifekau, Tā Sēmisi Kikane Molitoni. ʻOku fakahā ʻe he Kosipeli ʻa Luke, monūʻia kātoa kimoutolu ʻoku ongoʻi masiva, ko moutolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e aʻusia ko e ʻauha ʻo e kakai masiva poto mo ʻilo, naʻe tuʻu ai e falala ʻa e ʻOtua ki Siaosi Tupou ʻUluaki ke fokotuʻu ʻa e Kolisi ko Tupou ke maʻu ʻa e poto fakaʻotua. Veesi ʻoku fai ai e malanga fakafetaʻi, ka mahuʻinga ko eni, ʻIpiseli ʻa Sēmisi vahe 1, veesi 5 mo e 6. Kapau ko e poto ʻoku masiva ai ha taha, ke ne kole mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ʻataʻatā pē ki he kakai kotoa pē, kae ʻoatu mo e lau, pea foaki ia ki ai. Ka Ka ne kole tui ʻo ua tālā. Ko ia ʻo tālā mo ne hangē ko e peau ʻo e tahi. ʻO fakateka, falekina ʻi he matangi. Kaukau ʻa e vakatuʻunga fakatoka, ʻa e mālohi, ʻo tuʻuloa, ʻa e langa ʻe fai ki he kahaʻu. Ko e kamataʻanga ʻo e makatuʻunga ʻo e poto. Lau ki ai e tohi Siope, 8, veesi 28, mo e tohi Saame 121. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia ʻAtonai. Pea ko e afe mei he ʻOtua. Māmā. Naʻe ʻiloa e poto ʻa Kingi Solomone, ko e ivi, naʻa ne poto he kole, ʻa e meʻa pē taha. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua, kole ange ki ai. Folofola kiate ia ʻa e ʻOtua, ko e ʻuluaki vahe 3, veesi 4. Fai mai haʻo kole, pe ko e hā te u ʻoatu. Kole pē ʻa Kingi Solomone ha poto ke ne fakamaauʻi ʻaki. Ko e poto, fakamaauʻi ʻaki ʻa e lelei mo e kovi. Finangalo lelei e ʻOtua ʻi heʻene kole, ʻi heʻene ʻikai sio ki heʻene kole ha koloa maʻana, pe fakalahi ha ngaahi ʻaho ʻi māmani. Ka ko ʻene kole ha poto, koeʻuhi ke tauhi ʻaki hono kakai. Ko e meʻa ia naʻe tokanga ki ai e ʻaposetolo ko Sēmisi, ʻi heʻene tohi ki he kakai ʻo e ngaahi matakali ʻe 12, muʻaki siasi. Kapau ko e poto, masiva ai ha taha, ke ne kole pē ki he ʻOtua. ʻA ia, foaki ʻataʻatā pē ki he kakai kotoa pē. ʻO ʻikai ʻatu mo e lau, foaki ʻe ia. Ka ne kole tui pē, ʻo e tālā. Ko e monūʻia ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai sio kita ʻa e kole poto fakaʻotua, ʻa e ʻuluaki fā kiate ia pē. Ko ʻene kole maʻa hono kakai. Ke hao, ʻe ʻaua, masiva ai. Tali ʻe he ʻOtua ʻene kole. Fakahoko ke foaki mai tangata totonu. Faifekau, ʻa Sēmisi, ʻikai mo e totonu. Ko e hisitōlia ia ʻo e Kolisi Tuku Foʻou, taʻu ko eni ʻe 150. Langi mamaʻo ʻa e fā, ke fakapatau. ʻA e moʻoni, ko e lotu faka-Kalisitiane. Mo e moʻoni, ʻoku fekumi ki ai ʻa e ako. Pea ke ʻomai fakataha ʻa e moʻoni ʻo e lotu mo e ako ʻi ha faifekau misinale. Ke hoko e ako, fānau tama ʻi he ʻa e lotu faka-Kalisitiane. ʻO matuʻuaki ʻa e mui ʻa e ako, ki he moʻoni ʻoku tuʻu he lotu. Fokotuʻu e Kolisi Tuku Foʻou mo e motu ʻo Tonga, Tonga, ʻo ki he lotu. Ko e Tonga, te ne moʻunga ʻaki hono loto ʻi he Kolisi Tuku Foʻou. ʻOku ʻuhinga ko e loto ʻi Tonga, ʻoku nofo ai ʻa e ʻilo mo e ongoʻi ʻo e ʻOtua. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, maama fakasino, ʻatamai mo e laumālie. ʻE faʻu mei ai hono ngaahi silapa fakaako, ʻe Faifekau Toketā Molitoni, ko e tangata naʻe ʻiloa he malaʻe tolu ko ē. Poto fakaako, poto fakapunake, mo e poto fakateolosia. Fokotuʻu e ngaahi lēsoni fakaʻunivēsiti ki Tonga, ʻoku fakatonga. Ke ʻinasi ai e kau ako, ngaahi poto kehekehe, naʻa nau ʻatā ki ai. Ngaahi lēsoni, hisitōlia ʻo māmani, lea faka-Kalisi, faka-Loma, sosiokālafi ʻo māmani, faʻahinga fika kehekehe mei he nōmipa ki he ʻāsipa mo e ʻIukaliti. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi lēsoni saienisi, ʻūsika, mo e kemi. Ko e ako ki natula he lēsoni tala ʻakau, mo e tala manu. Ko e somo kalafi, mo e lotu kalafi. Ko e lēsoni Tohi Tapu, mo e kalama ʻo e lea faka-Tonga. akoʻi ʻa e tuʻunga fasi ʻo e mataʻifika. Fatu ai e ngaahi himi, ʻi vaʻe ʻaki e ngaahi tuʻunga fasi kotoa. Pea ʻaonga ke ngāueʻaki e fonua ʻi he tuʻunga fasi fakatonga. Ne maʻu ai ʻa e niʻihi kau ako. Tokoni kiate ia ʻi hono liliu. Tokoni kotoa e ako naʻe fai, ke fakahaofi ʻa Tonga mei he ʻauha masiva ʻilo, ki he tala ʻo e lotu, ʻo māmani, ʻo e fonua. Naʻe toki fakalakalaka mai ʻe he kau puleako, kau tiuta, mo e kau ako. Faʻunga ako tangata kakato ʻa e Kolisi ko Tupou. Fakatoka hono makatuʻunga mei he kamataʻanga ʻo Tonga, ʻa e taʻu ko eni ʻe 150. Ki he lea faka-Tonga, ki he lea faka-Pilitānia. Mei he tokosiʻi ki he tokolahi, mei he ʻaonga ki he loto fale ʻo e siasi, ki he fonua mo e puleʻanga. Mei he fakalotofonua, ki he ʻaonga ki he ngaahi feituʻu lalahi ʻo māmani. Pea ʻoku taau ke tau fai e fakafetaʻi. Fakaʻosi, ʻa e tō folofola ʻa e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Tama ko e Tuʻi Fale Ua, Pilinisi Matakaiku Kelehaki. ʻI he teuteu ʻo kātoa mai ʻo e fakasenituli ko eni ʻo e Kolisi ko Tupou. Kātoa ono valu. ʻA e fakatefito ʻene folofola ki he foʻi lea Tonga. ʻE fili ia mo e lili. Fili ia mo e lili, kuo te ʻosi hifo atu ki he faingataʻa, maʻu ʻe he foʻi lili. ʻE te hifo atu ki he pupuʻa mo e hāʻiha, kuku ʻi hoto nima. Neongo e fasi mai ʻa e peau mo e kohaʻa ʻa e tahi, ka te kei pukepuke maʻu pē ʻa e foʻi lili. Neongo ʻa e maka, e fasi ʻa e peau, mo e feinga e foʻi lili ke homo, ʻe kei maʻu, kae homo, ʻe te fili ia ia. ʻE kamata ʻi he taʻu 150 kuo hili hano haʻu ʻo e Pīsope, ʻEne ʻAfio, ki he ako. ʻA ia naʻe fakahoko ia ʻe he tokotaha ngāue fakamisinale ʻa e Maʻu Poto. Ko ia naʻe mau faingamālie ai ʻa e kau ako, ʻi he hili pē ʻa e lava feinga ako ʻi he Kolisi ko Tupou, ke hoko atu ki he ngaahi ʻapiako ʻoku toe māʻolunga ange. Kimuʻa pē ʻoku liliu ʻa e silapa ʻi hono fakahoko e ako ʻi he lea faka-Tonga ki he fakahoko kakato pē ʻi he lea faka-Pilitānia. Ka ʻoku ʻikai ke tau tuku hifo ʻa e fuka naʻe tuku mai kiate kitautolu ʻe he ngaahi toʻu. Tau tukuange ʻe tautolu ʻa e koloa. Tau tukuange ʻa e foʻi lili ʻi he taʻau ʻo e matangi ʻo e loka. ʻOku ʻikai ke lava ke tau hokosi ki he toʻutangata lolotonga. Ko e hā leva e meʻa te tau fai? Hā mahino mai, totonu ke tau fakafoki mai ʻa e tuʻunga ako ko ia, ke lava ke hū hangatonu pē ʻa e kahaʻu ʻo e fonua ki he ngaahi ʻapiako māʻolunga ange. ʻOku ʻikai ha fiemaʻu ke toe liliu ki he kalasi 11 mo e 12 ʻi mui. Ko e founga pē ke lava ai, pau ke tau hiki ki ha tuʻunga ako ʻoku fakamāmani lahi, kae lava ke tali pē ʻetau fānau ki he ʻapiako māʻolunga ange ʻi ha feituʻu pē ʻi tuʻapuleʻanga. Ko e meʻa eni ia naʻe lava fakahoko ʻe he Kolisi ko Tupou ʻi he ngaahi taʻu kuo hili. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau fakahoko ʻi he ʻaho ni. Kapau te tau toe vakavakai ange, ke tau ʻilo e ngaahi ako kuo nau tuʻunga fakatuʻapuleʻanga pē ʻi Tonga ni he ʻaho ni. ʻOku ou tui, naʻe talu mei he 2008, kamata ʻi he Kolisi Niu ʻIngilatoni ʻa e silapa ako, ʻo toe māʻolunga mo fakatuʻapuleʻanga, ko e International Baccalaureate. Ko e tānaki ki he ako ki he fakaʻilonga māʻolunga, ko e Higher School Certificate ʻa New South Wales. Ko ia, tau fekumi kia kinautolu naʻa nau fakahoko ʻa e liliu ko eni, ke lava ke tau ʻilo ʻa e founga. ʻOku hā mahino mai kiate au, kuo pau ke tau ngaʻunu ki he tuʻunga fakatuʻapuleʻanga ʻo e ako. Koeʻuhi ka ʻikai, te tau holomui ange mei he tuʻunga feʻunga ke tau kau ki he sosaieti ʻilo fakatuʻapuleʻanga ʻo e ʻapongipongi. Ki he konifelenisi ʻo e Siasi kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ʻo Tonga. Ko e upoʻi moʻui ʻa e tangata kolisi ʻo Tupou ʻi he taʻu ko eni ʻe 160, mo hono loto lelei, ʻene tali e fatongia kuo akoʻi ia ki ai, ʻa e hāsino, kinokinoifie hono fōtunga, ko e toma ʻo e loto. Lava ai ke ikuna e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui, fakatupu e masiva loto, e masiva ʻilo. Fakatauange mo e tau monū, ʻe malu, tuʻuloa ai pē e faʻunga ʻo e Kolisi Tutuku. Ke tānaki mai mo ha ngaahi taʻu ʻe 160 ʻene moʻui, ʻo ngāue maʻa Tonga mo māmani. Ke tau fakafetaʻi, he ʻikai masiva ʻilo ʻa Tonga. Ke kole mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ʻataʻatā pē ki he kakai kotoa. ʻOku ʻikai ʻatu mo e lau, pea foaki ia ki ai. Kae kole pē ʻi he tui ʻo e tala. Ko ia ʻoku tala, ne hangē ko e peau ʻo e tahi. Fakateka, palekina,